Tangi ara ngā mate ua mo te wā iti nei e. Anei rā te kura o Kararaina e. Ma te aroha ki te Atua kia oranga kia kona e. Ka piki atu au, te tihi o tōku maunga, a Punakeutu e tū mai rā. Ko te ara ki te moana o ngā tūpuna. Ka huri taku mata ki ngā whenua tūpuna, ko te pungarehu, ko Parikino. Ngā taonga o ngā kuia, Tuera rāua ko Hinearo. E tū ana au ki te wanga o tōku puna, te ware o ngā kurī a Ewe. Pōkarekare ana ngā wai kei roto i te ripo. E tū ngā ware tūpuna, Maranganui, ko Ariwiti, te aroha e. Ka uri ahau ki taku kaupapa kōrero e tautohetohe ana e māua ko Hirikapo. I te ao, i te pō, e whakaae marika ana e whai hua ai au me takahi tikanga. Heoi, i te wā e tika ana. Haha tēnei mea te tikanga. I ēnei rā, me pēwea e hāpai ngā tikanga? E whai hua tonu ai nga tikanga ki tātou te tangata e ora ai tātou? Ko ēnei tikanga e kā āwhai nei tōku oranga, he taupā rānei kia kore ai au e eke ki taku e wawatatia ai? Koinā e pea ngē nga pātai ei werawera i taku kaupapa kōrero. Me pēwhea e whai hua ai au inā ka takahi e au i ngā tikanga kua roa nei e hāpai ōku mātua tūpuna? Tuatahi, he aha te tikanga? Ka rere ōku whakaaro ki ngā tikanga i roto i ahau, ki taku whenua a Kai Tangata. Mate ana tētahi koroheke ōku, tau atu ki te marae, takoto ana te māhau o te aroha. Kotahi te pō ki a ia. He pōuri te pō, he makariri te pō. He pō uriuri, he pō tangotango. He pō ka māekeeke te tangata. Ao ake, hui ai te iwi, tohe ana, kōhetehetengia oki ngā kaumātua. Hīkina ai te tūpāpaku o tōku koroheke. Hari atu ki rō whare kia haumarutia te iwi, ōna uri e tangi mōteatea ana mōna. Kia kaua ngā au kino, ngā makariri o te hōtoke e pā kino nei ki tātou te iwi, e uhungatia ana. Nā runga i ngā kōrero o ōku mātua, ētahi wā ka takahi ai te tikanga kia ora ai te tikanga. Koirā e waiho ai au me takahi tikanga. Ko te tikanga mā te hunga ririki anake e tomo o roto ware. Ko te pā kē e noho i raro i te taumarumaru o te manga au. Rānei ka wakatū tēneti, ei noho ngā mā rākau rānei. He tauira tēnei o te whakaaro nui ki te tangata. Me wēnei anō ngā kōrero o Tahupārae, kua hau te taupā, kīhai i puawai ōku moemoeā. Ka whakatauiratia i tēnei whakatauaki i te kourū o taku kaupapa kōrero. Arā, e waiho ai au me taka i tikanga. Ko tētahi o ōku tino wawata ko te tū hei kaitākaro poitūkohu ki tāwāhi kia riro i au i tētahi karahipi mutu ana i taku ako ki Kararaina. E mōhio tonu ahau, ki te eke ahau ki taku e wawatatia ai, arā noa te tūpono ka rewa he kaupapa ora, he kaupapa mate i te hau kāinga i ahau e tāwāhi. Ka kore e pea ngē e wātea ki te hoki mai te noho tahi me tōku whānau. Ahakoa te kukume mai o ngākau ki te hoki mai ki te waka nui i tētahi kaupapa ora, ki te tangi rānei i tētahi uhunga ka pā ki tōku iwi, ki tōku hapū hoki. Tēnā pea ngē e kore e wātea e au ki te hoki mai. Nō reira, ko te tikanga, ka tau te rongo ki ahau, kua mate atu tētahi o tōku whānau. Me tōtika atu au ki a ia, kia. kī atu ana, Engari me āta whakaaro ki te take e takahi ai koe i ngā tikanga, me tūpato tonu. Nō reira, arā te tauira e waiho ai au me takahi tikanga. Arā noa ngā wā kua noho rangirua e māua ko Hirikapo ki tēnei tūāhuatanga ka takahi ai te tikanga kia ora ai te tikanga. I ahau e rakuraku ana te tihi o Panepane, i ora ai au i te whakaaro ehara i te mea ka noho herehere tātou ki a tātou tikanga, ko te āta kōrero e whakatau inā ka hāpai, ka takahi rānei koe i ngā tikanga. Engari, he rerekē te kawa. Ko te kawa ma tōku iwi anō e hāpai, kua tuhia ki te rangi. Engari, mā te tikanga, māku anō aku tikanga e hāpai, koirā te whakatau i roto i ahau. Mā ōku tūpuna ahau e tawarau, e roperope ki te taka i tikanga me mōhio, me mārama ki te take e wēnei ai au. Nō reira, kua toea mai koutou ki te waka o te whakaaro nui, ko ahau me ōku whakaaro rangatahi i tēnei, i tēnei i taku ao e manawanui mai ki a tātou tikanga. Engari e waihoa tonu ai au ki te ao e ora ai au. I te mutunga iho ma tōku whānau, ma ōku kaumātua ahau e whakatau inā e hua ai au me takahi tikanga. E manawanui mai au me hua ai au mōku, mō tōku iwi, mō tōku hapū hoki. Kei ngā iwi huruhuru noa, tēnā koutou, a tēnā koutou.